Dipeugah lé sana ni ketua NU Hasyim Muzadi ya. Saya sering ke luar negeri ya. Baik Cina, baik Eropa, pokoknya non-Islam, non-Muslim. Hebat that awaknyan bak bidang menjaga waktu. Di Korea pernah kejadian peugah lagèe nyan. Poh 8 acara, poh 7 ka peunoh jamaah jih. Ijaga that watèe, han teulat meusiangén. Paléng teulat siteungoh jeuem sigohlom nyan. Nyan di Indonesia ka hana barang, kecuali bak bidang berbuka. Nyan na di Indonesia, nyan tepat waktu geupeugah lagèe nyan. Meusiangén han teulat. Ha, dan kheun lé radio seulamat, ha, berbuka nyan glah ka teumat dari bunoe ka teungku. Ha, kan? Kaya dia, keunong lom glah manyang kan? Meutuléh lom papa dan mama. Ka glah, ha. Oh, lé geujieb lé Haji Nasir Bandung Peunoh. Peue kheun? Taraweh malam singoh nyang paih. Ya. Berapa banyak orang berpuasa tapi berbuka? Berapa banyak orang berbuka tapi berpuasa? Ha. Lôn kujamin. Lôn puasa teungku sunat Kemis. Hana lôn pajoh bu, hana lôn jieb kupi. Cuma keu bak duek-duek bak simpang bunoe lôn. Ha, kan nyan masalah jih. Hana lôn dendam, hana lôn dengki. Teungku jamé hana puasa, keu jieb kupi ka, pi batén gleh. Babah gleh, mulut gleh. Nyan soe nyang berpuasa teungku? Teungku jamé. Berapa banyak orang berpuasa tapi berbuka, dan berapa banyak orang berbuka tapi berpuasa. Malam nyoe, Bapak-bapak, penutupan ya. Penutupan menyambut Ramadan. Mudah-mudahan tanyoe, teuma leubeh-leubeh ulôn tuan, puasa nyoe berarti lebih baik ya daripada puasa-puasa yang telah lalu. Ya, kayaknya aku jamin. Dan sangat mungkin barangkali juga puasa terakhir, Teungku, lheueh nyan ka geucok pulang lé Allah. Nah, jadi puasa kali nyoe mudah-mudahan tanyoe bék lé masuk dalam hadis, "Kam min rubba shaimin laisa lahu min shiyamihi illal ju'." Ya, leupah le ureuëng berpuasa, hana meurumpok apapun, hana meuteumé sapeue, kecuali haus dan dahaga. Deuk nyang na. Nyan makna jih, Teungku, kan, nilai-nilai disyariatkan puasa nyan hana tapeuroleh lé tanyoe. Ban bapak-bapak. Jadi, insya Allah puasa nyoe hai tamong lé tanyoe lam hadis nyan. Dan apa, sangat mungkin, sangat besar kemungkinan, bapak-bapak, nyang ka berlalu, nyang ka berlaluan, lôn takot lôn itamong lam hadis nyan mandum, kujamin. Ya, jadi kali nyoe talakée doa bak Allah taufik beugeubri, apa namanya, peningkatan. Karena tanyoe, bapak-bapak, kan le that kekurangan di dalam melakukan ibadat. Iya. Karena itu, bapak-bapak, malam nyoe tabeuet tentang puasa, tentang pembahagian puasa. Agama tanyoe, bapak-bapak, lagée tabeuet sabe, dia terdiri daripada syariat, tarikat, dan hakikat. Ya. Dari apa? Syariat, tarikat, dan hakikat istilahnya. Makna, bapak-bapak, syariat, ya, makna syariat kata kitab tasawuf seperti Tanwir Qulub dan lain-lain, Iqadul Himam, an ta'budahu, makna syariat, engkau menyembah Allah. Makna menyembah, melaksanakan perintah-perintah dan menjauhi Larangan-larangan. Jadi tanyoe meunyoe ka berhasil talakukan, melaksanakan perintah dan menjauhi larangan, nyang berarti tanyoe ka trok, ka tapeubuet syariat Nabi. Itulah makna ayat, Bapak-bapak, "Iyyaka na'budu." Hanya kepada-Mu kami menyembah. Nyang keuh nyan makna jih. Sedangkan tarekat, Bapak-bapak, an taqsudahu, engkau mengkasad Allah. Ulama jeuet cit kadang-kadang lagée Abuya mudah tapahami, lagée nyoe geujelaskan. Berjalan kemauan hati kepada Allah. Berjalan lagée tanyoe keureuja. Watée takeureuja, Bapak, até tanyoe ho ijak? Ho ijak, Teungku Jamin? Bak péng ijak kan? Ha, ijak até nyan. Na jeulaih, Pak? Ijak até nyan berjalan kemauan hati kepada uang. Sedangkan bak jaroe tanyoe kon péng, sikin. Ha? Tapéh sikin atau tajak u blang atau tapeugöt bangunan. Nyan fisik tanyoe, badan tanyoe, até tanyoe berjalan kepada uang. Itu berjalan hati kepada Allah, nyan geukheun tarekat. Jeulaih, Bapak-bapak, kan? Maka, Teungku, orang inilah yang sah mengatakan, "Wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati." Aku menghadap batinku, jiwaku, atau hatiku kepada pencipta langit dan kepada pencipta bumi. Nyan baru sah. Meunyoe hana berjalan hati lagée nyan, berarti óh watée takheun wajjahtu adalah dusta. Tanyoe, Teungku Jamin, kan hana teuingat keu péng. Tameungaku menghadap hati keu péng, na beutôi nyan? Kan sulet, kan? Caleg hana taék, tapeugah teuingat that keu kursi dewan. Na beutôi, kan? Hana, tapi nyang beutôi nyan bila nyang mengaku nyan caleg. Ha, nyan beuna, kan? Karena hati jih berjalan kepada kursi dewan nyan. Ha. Baik, Bapak-bapak, itu tarekat. Tarekat nyan juga diistilah dengan tauhid khawas. Juga diistilah dengan tauhid tasawuf. Tasawuf, Bapak-bapak, na makna tasawuf akhlak. Ya, na makna tasawuf akhlak. Ya, lagée kitab Ihya, Sirus Salikin, nyan bah nyan na. Ya, wajib tapeulajari. Na makna tasawuf, hadir Allah lam hati. Berjalan kemauan kepada Allah. Ya. Lagée di umum bunoe, tauhid dan tasawuf. Na makna tasawuf, tasawuf ahli batin geukheun, hilang selain Allah dalam pandangan geutanyoe. Nah, kapan? Nah, jadi kembali pada puasa, puasa tingkat syariat, itulah yang ka tanyoe lakukan menurut keterangan kitab fikih. Rukun jih imsak, niat di malam hari, sengaja aku puasa besok hari menunaikan fardu Ramadan tahun ini karena Allah. Lalu tanyoe tidak makan dari jam tertentu hingga jam tertentu, tidak makan, tidak minum, dan tidak berhubungan suami istri. Ha, di hari-hari Ramadan. Puasa modelnya, Pak, nyan geuistilahkan dengan puasa martabat syariat. Nyan ka bersyariat, ya, Mimin. Cuman nyan bahaya cit mantong, Mimin. Mantong itamong lam hadis tabunoe. Ha. Ha, mantong itamong. Nyan insya Allah puasa dalam pemahaman nyan, bandum tanyoe berhasil ka Tuhan bi. Ha, kecuali uroe ka tajép kupi, nyan berarti gagal, ha, kan? Ha, atau siang hari ka tapeugah hubungan suami istri, nyan ka rusak berarti. Ya, bapak-bapak. Tingkat tarekat, puasa tingkat kedua, dia berhasil imsak dari seluruh anggotanya perkara-perkara haram dan yang dilarang. Anggotanya kan termasuk anggota hati. Nah, kan, berarti kan, nyoe anggota tujoh itamong cit. Anggota tujoh toh, Teungku? Lisan, telinga, mata, tangan, kaki, perut, kemaluan, nyan anggota zahir. Nyang bak anggota tujoh nyan, kali, jih le ibadat, tapi juga le maksiet. Lagée mata, takalon Quran, takalon kitab, ka ibadat. Jaroe tanyoe tamat Quran, ka ibadat. Kaki tanyoe tajak cok uduk bak mon untuk beuet Quran, ka ibadat kaki. Oke lé? Ha, ban. Bak anggota nyan di samping na ibadat, dia juga ada dosa-dosa cit. Ha, maka na istilah dosa mata, na dosa telinga, na dosa mulut, na dosa tangan kaki, ha, ban ku. Nyan berhasil tanyoe taimsak dari dosa-dosa mulut, dari dosa kaki, dari dosa mata, dari dosa telinga. Kata apa? Berhasil cit imsak dari sifat-sifat tercela. Ha, sifat tercela, pahala jih. Kamoe lawét nyoe malam Rabu, kitab Tanwir Qulub baca tentang sifat tercela nyan. Insya Allah, lam buleuen Ramadan hana libur. Ngaji ju setelah tarawih. Ha, ban ya. Setelah tarawih lanjut ju. Kan kali. Contoh mana? Lagée penyakit ujub. Ha, penyakit peue nan jih? Ujub. Ujub nyan, bapak-bapak, lebih kurang makna jih, kata kitab Sairus Salikin, melihat nikmat, tetapi kita lupa kepada sumber. Ha, ban. Tanyoe nyang na deuh wali kan le péng. Pane péng rezeki nyan, tanyoe hana teulihat lé nyan. Nyang na leumah tanyoe hebat, karena le toko, le hotel, le péng. Ya kan? Jadi leumah karunia begitu banyak bagi tanyoe, tapi tanyoe tidak mengingat sumber nikmat. Nyan ujub nan jih. Ya, contoh tanyoe leumah teuga that ibadat. Teuga that seumayang sunat, teuga that puasa sunat. Nyan. Tapi hana leumah tanyoe bahwa nyan karunia. Nyang leumah ibadat jih, hanya ujub. Ha, nunggu. Ka saboh. Contoh laén sikheut até, kibrun, teukabo. Ha, teukabo nyoe kan, taanggap droe leubeh that. Ha, ban. Taanggap ureuëng laén keucil that. Ha, kan? Ureuëng laén le dosa, nyang tanyoe gleh. Nyang ibadat ureuëng laén hana pahala, nyang tanyoe na pahala. Nyang awak laén dong imum hana sah seumayang, nyang tanyoe dong barô sah. Model-model nyan kibrun nan jih. Memandang droe leubeh, ha, menganggap gob kecil. Ha, kan ko? Nyang geukheun kibrun. Penyebab jih macam-macam penyebab jih. Karena le taibadat. Karena le harta. Karena hebat jabatan. Karena le penggemar. Karena gét keturunan, ya kan? Keturunan Jokowi umpama jih. Ya kan? Angkeu gadoh tafa-fa nyang keudroe bapak nyang taduek. Nyang lé yah cut na. Ya kan? Ha, bapak nyang taduek ndak hana soe tanyong tapeugah cit. Ya kan apa? Itu penyebab. Contoh laén lom penyakit batin adalah kikir. Ha, nyang kikir tu, ya. Kikir nyan berarti kriet. Nah, itu berhasil sifat-sifat dan lain-lain, dengki, galak keu donya. Nyoe tapuasa tingkat kedua nyoe, apa akan mulai payah taamalkan. Nah, wali. Nyoe tingkat tidak makan, tidak minum, mudah. Ha, nyoe ka mulai payah. Nyoe meutanyoe nyang ka beuet kitab nyoe kadang-kadang han teuntèe meuteumé. Tapi insya Allah jamaah malam Selasa ka dari puasa uroe nyang kon ka meuteumé nyoe. Ha, bah. Bèh-bèh Pak Haji Nasir. Ya, bah. Amin, ya. Ha, ka. Kheun ju amin. Ladôm amin, amin, bu o. Ka jeuet, bu. Zahiran berhasil ditahan itu zahir batin. Zahir batin. Contoh wali zahir batin. Saboh contoh, salah saboh mantong contoh kikir. Lawan jih dermawan. Ureueng le seumeujôk teungku goh teuntèe dermawan. Dan orang hantom pernah seumeujôk goh teuntèe kikir jih. Contoh teungku kan ureueng meuseudeukah karena na keupeuntengan pribadi, keunan geuh nyan kon dermawan nan jih. Jih nyang geukheun dermawan hana urusan ngon keupeuntengan, asai ka murah ka tabagi, asai ka murah ka tabagi, nyan geukheun dermawan. Tabunoe le cit seumeujôk, tapi kon dermawan. Ha, ka nyan teungku. Pama jih teungku lôn. Kan? Lôn jok seudeukah dum. Ha, ban. Geubang jih lôn kalon kan. Gobnyan gampông gobnyan pemilihan geuchik, gobnyan geuék cit keu geuchik. Nyan geujak bak masjid nyan sabe menjelang ék nyan. Ya kan? Hana teupiléh, hana geujak lé lawét wali. Nyan nyoe ikhlas, ah. Ya kan? Ha, nyan kon ikhlas. Bang toh. Ha, bang jih. Bèk neuk tanyong keupeue, keu contoh mantong. Ya kan? Ha, ha. Lagèe lôn. Karena na keupeuntengan, lôn meuseudeukah lôn. Padahai lôn na maksud pribadi di balik nyan. Ah, nyan teungku kan kon dermawan nyan. Nah, kadang-kadang lôn meunoe, hana lôn seumeujôk meusagai. Ha, kujamin pama jih hantom pernah geuseumeujôk. Ternyata kon kikir, memang hana péng. Nyan geukira dermawan nyan. Walau tidak pernah memberi. Pakon hantom pernah memberi seulama nyoe? Kebetulan memang hana péng, hana rezeki. Ha, nyan geukira teutap dermawan. Ha, jadi bahkan berhasil tatheun sifeuet-sifeuet nyoe zahir batin teungku. Ha, bèk dermawan bak fisik mantong, bak lahé mantong. Lagèe dermawan ureueng keupeuntengan bunoe wali. Nyan kon bak zahir dermawan, bak batin hana dermawan. Bukti jih, watèe hana lé keupeuntengan, ka hana geuseumeuseudeukah lé lagèe nyan. Ha, contoh. Lagèe contoh Pak Keuchik bunoe. Pak Keuchik hana teupiléh meusulôn. Ha, keunan lé nyan. Le contoh teungku. Lagèe kamoe peudong pesantren nyan. Agama akhirat peue donya meunurot droeneuh? Keu deuh akhirat, Pak. Kadang maksud lôn di balik nyan, kadang jeuet mudah tapeugah proposal. Ha, ban geuh, tu ka jeuet tabloe bajèe lagak, ka jeuet tabloe moto lagak. Soe deuh teukalon lam até lôn na, nyan bak watèe nyan, nyan ka kon lé akhirat. Kan, kan? Jadi jinoe beuék theun zahir batin. Nyan teungku meunyoe berhasil nyan, nyan puasa tingkat tarekat nyan jih. Atau jeuet cit takheun puasa tingkat khawas takheun. Jeuet cit takheun puasa tingkat tauhid tasawuf. Jeuet cit takheun puasa tingkat martabat kasyaf atau mazhab kasyaf. Seperti kata kitab si Durrun Nafis. Kamoe na beuet Durrun Nafis bak Masjid Raya Baiturrahman. Ya, tiep uroe Sabtu. Hanya hana pri cit uroe Sabtu. Singoh awak beuet malam Selasa, uroe Sabtu jak bak Masjid Raya mantong. Ideh hana libur-libur ideh. Ha, kan? Ramadan meu'en ju. Mah na le pih 4 goe Ramadan ka habéh. 4 goe Sabtu habéh. Ha, ban. Kan aku. Maka, Pak, bila na penyakit-penyakit nyan, bateulah puasa tanyoe. Puasa peue bateue? Tingkat tari, nyan ka hana meuteumé sapeue lé wali. Ah, ban. Kai tamong lam hadis bunoe nyoe. Berapa banyak awak theun deuk, apa kheun, tidak makan, tidak minum, tapi tidak berpuasa, tidak mendapat apa-apa. Ka habéh, bang. Nyoe wali, nyoe itamong keunan, kan brat sedih, kan? Ka padum thon ka tapuasa tu? Sang na 30 thon sapo kan? Mandum itamong lam hadis nyan kan brat sedih kemudian. Ha, maka jih teungku kan, persoalan agama kon persoalan ringan. Ha, ban. Dia butuh mujahadah, dia butuh perjuangan. Di sinoe keuh pak ureuëng malem goh teuntée leubeh bak tanyoe. Walaupun nyan ahli ilmu, lagée lôn nyoe. Na kitab nyoe likeu. Goh teuntée leubeh daripada awak hana kitab nyoe. Ha. Pak Mayeng kujamin hana kitab tabeuet malam nyoe. Tapi tabeuet bunoe na bak kujamin. Lôn na kitab, tapi hana sifeuet nyan. Nyan ka Teungku Jamil berarti martabat khawas. Walaupun hana pesantren. Ya kan? Ya, mbak. Ya, mbak. Ya. Maka lôn boh contoh sabe, doktor walau ahli kesehatan belum tentu sehat. Ya, kemudian maka boleh taubat. Ha, mbak, taubat. Ka jeuet, Pak. Bah gawat am penyakit batée li. Hubbul mal, peumangat tapeugadôh droeneuh, cinta keu harta. Meusok-sok sinyak teungku wan bék peugadôhan. Meunyoe jamaah malam Selasa ka aman insya Allah. Nyang ku raja, eh? Ha, ban. Nyang leubeh bahaya lom dari nyan hubbul jah. Galak meugah, nampo ureuëng galak meugah. Hanjeuet ikuk manok agam laén, beutanyoe manok agam sagai. Nyan leubeh ngeri lom man. Nyan leubeh bahaya daripada cinta harta. Ureuëng demi jah item pabéh harta. Tapi goh na ureuëng pabéh harta. Pabéh jah, dekat demi harta payah. Ha. Ci neukheun bagi bapak ibu lagi oh. Bereh bang, nyoe na droe bereh, beukah balum nyoe tu. Cok ju rukok, jeuet ju kupi ya, lôn bayeue. Leubeh-leubeh item boh lagi oh. Nyoe na ku jamin bereh bandum urusan. Ku jamin beukah balum. Ha, kan? Ha? Nyang keunan lôn, lôn samsu ju teuma mukoh. Ha, kan rukok, kupi sikhan lah na bayeue lôn. Modal lôn boh nyoe sagai. Nyoe na droe bereh. Ya kan? Ha. Jok nomor rekening lom. Wah, bereh. Na nomor rekening. Ya, kira nyan gua lihat lom peugah bak bank je, bang. Nyoe na droe ayu dah. Laki jok nomor rekening. Ya kan? Lom kirim ju lom, ka aman lom. Yang meunan kira-kira, Pak. Ya kan? Oke, boleh ya. Kajian dulu. Puasa syariat, Pak, berwaktu. Ha, puasa syariat berwaktu. Nyang keuh mak poh 5 suboh ngon poh 7 maghrib. Ka habéh jih. Na lheueh, hana lé. Lheueh taraweh. Ka, lheueh taraweh, jeuet pajoh pisang goreng nunggu. Jeuet. Jeuet jieb ie cendoi. Jeuet, jeuet kupi. Ka jeuet hana peue lé, karena puasa syariat pakai jeuem jih. Ha, jeuem dari imsak suboh hingga maghrib ka selesai. Lheueh nyan hana payah lé theun-theun. Ya kan? Jak meuéh ngon istri lagée bunoe siang dilarang, nyoe ka jeuet kali. Jameun kan nyan hana salah lôn, malam-malam imsak nyan selama Ramadan. Nyan ka geumansohan, kan? Ha. Sebab le boco. Ha. Salah sidroe jih Saidina Umar geupeugah bak Rasulullah, "Rasulullah, lôn beuklam ka boco." Boco kiban, alah inong lôn le that pakai citra. Kan? Wangi dak jih? Ya, nyang keu wangi leuh kan. Oh, ka, jadi ka kejadian ka, ya, kan? Lheueh Saidina Umar tunyok jaroe, sahabat laén tunyok ju bandum likot. Ka, lôn na cit lagi nyan cit kejadian. Wah, baru, mabek hana mangat, salah inong bacut. Ya kan? Lheueh that bunyi wangi jih. Ha, bah. Kaya apa jih? Ha. Takot nyoe na tanyoe, awai tanyoe tunyok. Ha. Kuali cit phon ju tunyok. Ha, kan? Wa blah jaroe lom. Ha, kan? Ha. Bak 30 malam lom. Ha, kan? Begitu kira-kira. Nyan kejadian. Ka mansoh. Ha, bah. Ka jeuet, Pak? Sedangkan puasa tarekat, dia abadi sepanjang hidup. Jih hana pakai jeuem jih. Leuho wali, ék jeuet dengki keu gob lam buleuen Ramadhan? Hanjeuet. Lheueh taraweh? Hanjeuet cit. Ha, saban jih, malam hanjeuet, uroe hanjeuet. Teukabô, ék jeuet uroe teungoh puasa? Hanjeuet. Lheueh taraweh? Ka hanjeuet cit. Ha, maka jih puasa tarekat tidak berwaktu. Nah, nyan keuh nyan tauhid tasawuf. Hebat Teungku pengajian tauhid tasawuf. Ha, tauhid tasawuf nyan beda ngon akidah. Meunyoe akidah tapatéh na Allah. Meunyoe tauhid tasawuf merasakan keberadaan Allah. Lagèe lôn, lôn patéh na geudong DPRK. Tapi hana teuingat lôn. Nyoe wali lam teh, kon geupatéh lé, memang ka geudaftar. Oke, wali kan? Ka geudaftar. Wali ka geudaftar cit. Ka geuwéng tangieng tuha ngon partai gab that. Ha kan? Ha, geuwék-wék meusaboh nyan. Ha, apa nyoe? Peue geutuléh bak bendera? Meunyoe kon ie leuhop, meunyoe kon droe gob. Berarti makna jih tanyoe droe. Ha kan? Bèk salah piléh. Bèk salah piléh. Kayok wali. Tanyoe ke depan, tanyoe maju ngon ma ku jamé babah nyoe tim ses. Ha kan? Bèk awak nyoe maju-maju. Baik, bapak-bapak, ha, nyan beda jih nan. Nyang ayan, geupeugah lam kitab tauhid ayan, nyata, nyata. Kaji tu. Karena itu Nabi mengatakan, leupah le ureuëng puasa tidak dapat apapun melainkan lapar dan dahaga. Nyang keu nyan nyang nam tu. Pahala na, hana barang. Ka rusak sabab tu. Sabab meunoe, lisan mata meunoe, tateun gu. Dang-dang yub wék ka teuaduk bak keudè siat. Judul jih peulalée puasa. Ha kan? Ha kan? Ha. Peugah ju peue peugah bah politik lé, ha. Tokoh-tokoh politik cit hanjeuet ngui meusaboh. Ka keunong awaknyan lé. Nyoe baru padub uroe ka meupaké, ka keunong awaknyan lom. Ha kan? Nyan ka peugah bah peulaén bacut. Ha kan? Si jih hana jeulaih ureuëng jih. Nyan dang-dang yub wék. Peue nan jih peulalée. Ha, pike jih puasa aneuk miet jih. Ya kan? Ha, peulalée-peulalée bèk imo. Ha, ha. Kan aku. Ka jeuet, Pak. Ka taleueb, inan keu kacor ku. Seudeh tanyoe ata ingat keunan. Gli that tanyoe li, sabab lôn takot lôn. Kadang ata nyang ka-ka nyoe kan masuk lôn, ata model na mandum kadang. Nyoe puasa nyoe han lé wali. Ya kan? Ha. Payah ku muti. Ya? Ha? Auzubillah. Kali tabeuet auzubillah goh habéh lom. Eh? Faedah jih goh habéh. Bunoe kon malam dah teuma taraweh. Kan? Tabeuet Quran. Uroe ban tajak bak kantô ku ka mulai rusak. Rusak teulinga. Ha, ék tapeugah, peugah lingon. Tanyoe tukang deungoe jih cit kan. Ha, kan? Keu leupah serba salah. Keu nyan wali kan? Nyan leumah lom nyang hareuem-hareuem takalon. Kan? Syahwat mata nyan saban cit ngon syahwat laén jih. Syahwat mulut, keu contoh, kon galak that peugah haba deungon, payah that bak tateun. Kan? Syahwat teulinga lagèe nyan cit. Meunyoe paih pembicaraan, tadeungoe meujeuem-jeuem nyoe. Meukeunong ngon tanyoe. Kon galak tadeungoe. Ha, nyang ék tadeungoe kan, nyang hana meukeunong bak tanyoe ipeugah. Nyang ék tadeungoe lé, nyan 5 minét sang sijeuem rasa jih. Tapi meunyoe paih ata tanyoe, nyan ha, hamba kan? Lagèe lôn kheun nyan bak nyan wali ya, bak caleg si lôn kheun. Bang, droen sang na harapan kali nyoe. Hai guma nyan peusan ju kupi lé wali. Ya kan? Ha, peue muphom manok weng. Ya kan? Peusan-peusan manok weng lé. Bak gara-gara lôn kheun droen kali nyoe na harapan, ya kan? Ha, tem jak woe seudeukah lhèe reutôh ngon lé. Ha, kan? Teupeugah-peugah ju droen pakon na harapan. Begini begitu lôn kalon masyarakat ho nyang lôn tanyong kai mipeugah haba droen. Nyan sijeuem ék deungoe lé ya. Cit meunan syahwat peue nan jih? Syahwat teulinga, seujalan ngon teulinga. Mulut lagèe nyan cit, mata lagèe nyan cit, pruet lagèe nyan cit. Syahwat pruet galak kenyang nyang keu Tajeuhak-jeuhak ju. Ya? Ha, ban. Kan macam ni? Brat cit urusan ini. Ya, kaji tu. Makanya ada ulama mengatakan, "Kam min shaimin muftirun." Berapa banyak orang berpuasa tapi berbuka? Berapa banyak orang berbuka tapi berpuasa? Ha. Lôn kujamin. Lôn puasa geuh sunat Kemis. Hana lôn pajoh bu, hana lôn jép kupi. Cuma keu bak duek-duek bak simpang meunoe lôn. Ha, kan nyan masalah jih. Hana lôn dendam, hana lôn dengki. Teungku jamé hana puasa, geujép kupi ka, pi batén gleh. Babah gleh, mulut gleh. Nyan soe nyang berpuasa tu? Teungku jamé. Berapa banyak orang berpuasa tapi berbuka, dan berapa banyak orang berbuka tapi berpuasa. Ya, ban. Kaji. Na hadis bunyi jih lagèe nyoe. Orang berpuasa diberikan dua gembira. Dua apa? Gembira watèe berbuka, yang kedua gembira watèe ru'yah, ru'yah jamali, ru'yah. Ru'yah melihat. Nah, hadisnya nunggu tafsir jih sesuai ngon tingkatan. Bagi orang puasa ada dua gembira. Puasa toh, puasa syariat ada dua gembira, puasa tarekat. Nah, puasa ahli syariat makna gembira berbuka seupôt nyan. Ha, kon gembira that teungku, ha. Ka hék lé meunoe lam pasar bu, ban tawoe ié u keunong ié teuk. Ya, ié u keunong boh kuyun. Éh batée lom li, kan? Patong cap sirup lom. Ya kan? Uma. Ban tajieb, na hayeu kuan. Dan tepat waktu tajieb, hana meuteulak meusiangén. Dipeugah lé sanan, ketua NU, Hasyim Muzadi, ya. Saya sering ke luar negeri, ya. Baik Cina, baik Eropa, pokoknya non-Islam, non-Muslim. Hebat that awaknyan bak bidang menjaga waktu. Di Korea pernah kejadian peugah lagèe nyan. Poh 8 acara, poh 7 ka peunoh jamaah jih. Ijaga that watèe, han teulak meusiangén. Paling teulak siteungoh jeuem sigohlom nyan. Nyan di Indonesia ka hana barang, kecuali bak bidang berbuka. Nyan na di Indonesia, nyan tepat waktu geupeugah lagèe nyan. Meusiangén han teulak. Ha, dan kheun lé radio seulamat, ha, berbuka nyan glah ka teumat dari bunoe ka teungku. Ha, kan? Kaya dia, keunong lom glah manyang, kan? Meutuléh lom papa dan mama. Bak glah, ha. Oh, lheueh geujieb lé Haji Nasir Bandung Peunoh. Peue kheun? Taraweh malam singoh nyang paih. Ya, anu. Ha, nyai teubiet phon kalimat lheueh berbuka. Ha? Bak rujak keunong, neumpeue keunong. Ka mangat? Ha, ka jeuet tu. Lalu, ha, sedangkan ru'yah, gembira watèe ru'yah, ru'yah hilal, ka tamong Aidul Fitri, nyan makna gembira jih. Hana payah puasa lé singoh, ka teukeubit, Allahu Akbar, nyan. Hana sawo lé berarti, nyan ka beureh. Nyan keu nyan seunang. Ya kan? Sedangkan ahli tarekat makna seunang watèe berbuka, watèe berbuka ngon makanan syurga uroe kiamat teungku. Nyan baru teukhém-khém. Berbuka seupôt nyan hana harga, nyan kon barang peunteng nyan. Maka jih ndak ié putéh pih jeuet. Hana meucéh that. Lagèe Saidina Ali lagèe, ya kan? Hari raya. Pak, nyoe bahasa tanyoe. Rumoh gob lagak-lagak that, don na es buah, na cimpan balon, na tirai ka lagak-lagak. Mak rumoh droe hana hi sagai lagoe. Padahai nyoe Aidul Fitri. Oh, kon nyan nyang geukheun Aidul Fitri. Aid nyan kembali dari hana dosa, dari na dosa kepada gadoh dosa. Nyan makna aid. Meningkat ibadat, hana ibadat setelah Ramadan menjadi meningkat Setelah Ramadan ka gigéh ibadat. Setelah Ramadan ka geupeuampon dosa. Itu aid namanya. Makanya, bagi kami, hari ini adalah hari raya, besok adalah hari raya, dan seluruh hari yang tidak ada dosa, itu adalah hari raya bagi kami. Nyan ahli tarekat maksudnya. Ka boleh. Hana urusan, meunyoe tanyoe kon, nyoe awak syariat, nyoe tanyoe kon meurusan. Meurusan mesti berbuka sore nyan kok istimewa that kan. Awak tarekat ék cit, tapi kon target. Ha, bah. Malah ladôm goe pajoh kurma dua neuk, jép ie putéh ka geujak bak masjid. Ha, hana meurusan that. Karena yang berurusan berbuka idéh singoh. Bak geukheun lé Allah lam syeuruga nyan pajoh ju peue-peue nyang na, tatanyoe bandum, inan keuh baru teukhém. Meuteumé lagoe tamong keunoe, ya Allah. Nyan baru gadôh gundah. Nyoe hana jeulaih lom keu jamé. Nyoe hana meuho lom ujong jih nyoe. Ya? Lé tamong, tapi nyoe malah jamaah malam Selasa, bah takalon wajah, hana hisab. Hana hisab. Oke ya, Bang? Amin. Beukalon Pak Haji, lé malaikat Ridwan keuh. Keumuti keudeh-keudeh juga. Ha, hana meutanyong PC, hana geutanyong, STNK hana geutanyong. Ya kan? Tamong ju keudeh. Ya kan? Nyan ban. Amin kheun. Nyan ban. Nyan ban. Ya tamong, ah. Lé tamong, geupeuampon keuh dosa tanyoe oleh Allah. Kemudian, Teungku, sedangkan ru'yah bak ahli tarekat adalah ru'yah Allah. Kon ru'yah takbir bunoe, leumah buleuen. Ru'yah meuteumé kalon Allah. Ha, nyoe. Jadi mudah-mudahan nyoe puasa nyoe atau kedua nyoe lah paling tidak. Ha, nyoe, nyoe. Tapi nyoe bék tamalée-malée tapeugah bali. Lôn sang ata phon jameun, ata phon laju lôn li. Lôn li? Keu lôn nyoe. Nyoe hai ureueng nekat bacut puasa nyoe. Bak tasimak-simak sang ata phon sabe sang. Lôn kuali kata keulhèe kadang. Ha kan? Ha. Kan aku. Baik bacut tu. Puasa tingkat keulhèe. Ha, nyoe tingkat hakikat nan jih. Nyang tapahami hakikat lé. Makna hakikat Teungku, tanyoe dapat memandang wujud Allah, hilang wujud selain Allah. Contoh Teungku kan, takalon lukisan nyang lagak-lagak. Ya kan? Nyoe ureueng tingkat leumoh kalon, lukisan nyan leumah. Meunyoe ureueng nyoe kalon, pelukis leumah. Ha, jadi lukisan nyan perbuatan daripada si, ha, maka gadôh pandangan kepada lukisan karena dia melihat pelukis. Nyang lagèe lampu Teungku. Lampu nyan zahir jih nyan. Baten jih setrum. Peue nan jih setrum? Ha, penyebab meucahaya lampu kon buet lampu. Ha, buet setrum. Baten dari lampu setrum. Zahir jih nyang keu lampu. Zahir dari setrum nyan. Baten dari alam nyoe Allah yang menghidupkan, mematikan, menggerakkan, mensakitkan, mensehatkan. Masa po buet Teungku bandum nyan. Maka cukup trang keberadaan Allah bak alam nyoe sebenarnya. Nyoe keuh jih geukheun Allah nyan Adh-Dhahiru, yang amat nyata. Ha, kan? Tapi juga Allah Al-Batinu, yang amat tersembunyi. Ha, ya. Kiban tu, nyang keu lagèe sifeut 20 aju, mukhalafatuhu lil hawadis. Ha, dekat that Teungku, dekat that Allah. Dia bersamamu di mana pun kamu berada. Ha, ke? Tapi dekat tidak bersentuh, jauh tidak berjarak. Itulah Allah. Laisa, ha, itu di luar jangkauan akal. Nyan ngon zuk meuteumé. Qaribun. Saya dekat sekali, lebih dekat dari urat lehermu. Kan Ku Jamil? Ku Jamil na geupeuna, sehat geupeusehat, ék neuduek geupeuduek, ék neuibadat geubri taufik. Man, nyang toh ata Ku Jamil? Hana kan? Hana sapeue rupa jih. Ha. Maka jih wujud hakiki itu adalah wujud Allah. Maka alam nyoe fana dalam pemahaman lagèe nyan. Hilang wujud jih. Ha, apa? Nyoe tingkat sufi nyoe, kon tanyoe. Kecuali tanyoe wajéb keu sufi. Oke, masangka cit bak takalon. Ha, ban, kan? Bèk-bèk Ku Ali Akbar kali jak suluk. Nyoe puasa nyoe jak suluk lom Ku Ali. Jih hana mayang-mayang bidangan, nyoe goh khatam, bèk berhenti. Ha. Kan? Wali Lamteh kali nyoe kiban Wali? Ha, kab igoe, memang nyoe masalah jih. Ha, Kumuti tinggai ju SMP nyang siat. Ha, barang, ha, kan? Peue na SD, ha, min. Tinggai ju siat, cuti. Kau. Gaji bèk tinggai, gaji bak aju. Ha, kan? Ha, mengajar nonton tinggai. Gaji nunggu bacut tu. Nah, Pak. Ahli tingkat nyoe mampu menahan batin dari mencintai selain Allah. Mampu menahan batin dari memandang selain Allah. Dia tidak memandang lukisan. Dia memandang pelukis. Ha, dia batin jih terlihat. Maka tanyoe lagu kan, meunyoe takalon lampu hana leumah setrum, berarti kabur mantong nyoe. Ha, ya? Ha, boleh. Begitu, Pak. Nyan nyoe di Aceh, lagèe Syekh Abdul Rauf Asingkili, ya. Ma tanyoe jeuet keu lagèe nyan, jeuet. Bukti jih gobnyan, gobnyan kon lagèe tanyoe cit. Sigoh lom jeuet keu lagèe nyan, gobnyan kiban? Ka lagèe tanyoe cit. Ha, maka peue mereka berhasil, ka berhasil. Jadi itu maknanya tauhid sufi. Itu yang sedang di, apa lagi, diangkat kembali dengan sangat hebat kan oleh Abuya Amran Wali Al-Khalidi. Wujuduka zambun laka. Wujudmu dosa bagimu. Maka hana hakikat alam nyoe kecuali Allah. Hakikat dari lampu, kesetroman. Ya kan? Hakikat dari alam adalah Allah. Makna hakikat asal jih, batin jih adalah Allah. Muhammad adalah Allah. Hakikat wujud Muhammad. Nah, itu kata kitab Insan Kamil. Baik demikian, wallahu alam bisawab. Selamat berpuasa Ramadan. Mudah-mudahan kita mencapai paling tidak tingkat kedua. Mohon maaf selamanya atas segala kekurangan dalam pengajian, baik waktu kadang telat atau kiban, dan tanyoe bertemu kembali di setelah Ramadan nanti. Semoga bandum jamaah panjang umur, sehat, dan diterima amal ibadahnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.